mutiant, tando nos seus riuniaus totus, totus sos de sa leva, isci fustis, iaus iaus cotu petza, binu, iaus bufau 'inu, calicunu si at essi puru imbriagau, comunque eus fatu una grandu festa e poi su sa strumpa E poi sa sa leva, s'unicu chi ddus ia 'etaus a totus deo, sa strumpa, solu a Benito no eus gherrau ca ddi narau non gherrare ca iscia ca mi binciat, no, custu no. Sa leva fut una spetzie 'e festa, s'andat a pè, Tzocat unu sonadore e ddus acumpangiat su sonadore. Nosu sa sa leva nostra, su primu sa primu leva, chi seus andaus in corriera a s'andà e a sa 'ennia ndi seus bennius a pè, faendi su giru 'e Irvona e Elini a pè cun su sonetto. E fustis una trentina fustis Infati nosu fustis andaus a Casteddu a passai sa visita e però nos iant totu, a totus iant bullau, a mimmi, a Pasquale Stochino, a Pietro Verreli e totus si visitant, anche questo ce l'ha. E depiat essi, deu apu tentu unu unu soffio al cuore, no, mi dd'ant sempri agatau cussu, e si bit ca totus aiant tentu ca e nos iant scartau a totus. Una bintina, binticincu eus a essi Fai su contu, Ennio Giana, Mariucciu Loi, Vincenzo Torracorte, Vincenzo Olai. Tenit unu locali po de Ippolito Monne, fut mannu su locali, fut mannu e fortzis calincunu eus arreuniu sa leva. In Barigadu fut custu Parrale Pasquale Marongiu de tzia Marietta, frade Leandro Marongiu, Piero Scattu, dottor Angelo, Peppucciu Contu. Sa visita prima a Lanusè, poi sa segundu visita po partiri militari a Casteddu, largo San Carlo Felice, ddu est ancora cussa, unu portali mannu ddu tenet in ferru e fui andau a inguni eo. Serviziu militari a Milano, apu fatu totu a Milano, carru e regimentu, poi beniu inguni. E poi ndi fui 'enniu praticamente de Milano, fui abarrau una pariga 'e mesis in bidda e poi fui torrau a partiri a Milano. A Piacenza, ancora ndi faiant sexi mesis, dopu apu beniu ant fatu dexiotu.